Stomach ulcers, zilonda za m'mimba. Let's talk about this. By the end of this video, you know chikuti chimayambisa ma ulcers ndi chani, komanso what are the signs kuti munthu uyuyu ali ndi ma ulcers, and you also know management ya ma ulcers, kuti kodi munthu amene ali ndi ma ulcers apange zotani. So, number one, there are two types of ulcers. Number one is gastric ulcer, and then we also have duodenal ulcer. Ma ulcers mitundu iwiri iyi ndi imene ili common kwambiri. Alipo mitundu yambiri, esophageal ulcer ndi zinazo, but we are only going to focus on gastric ulcer and duodenal ulcer. Causes of ulcers. Number one is breakage of the mucous membrane. Breaking of the mucous membrane, kapena kuti stomach lining. Ngati mwa mimba mulikaleya kenakale kamene kamateteza mimba ija from the acid. So when that mucous lining is breaked, it can result into ulcers, kapena kuti zilonda za mimba. So chimene chimapanga break, number one is H. pylori. H. pylori ndi Helicobacter pylori, ka bacteria. Chinaso chimene chimapanga break mucous membrane imene yoyo ndi mankhwala like ma painkillers like ibuprofen, Panadol, diclofenac, then we also have aspirin. Amene dachulawo ndi ma NSAIDs, non-steroidal anti-inflammatory drugs, ma painkillers. The other cause of ulcers is the increase in stomach acid, HCl, hydrochloric acid. Chimene chimapangisa kuti acid yo akwere ndi chani, akhale wambiri ndi chani. Then we have stress. Stress imapangisa mimba ipange produce acid wambiri. Number two, alcohol. We also have caffeine, smoking, spicy foods, zakudya za spicy, kandi pepper, kandi sabola, zonsezo. They can result into the increase in production of the acid. Zipangisa acid kuti atusidwe wambiri. So what are the signs of ulcers? Kodi mudziwa bwanji kuti munthu uyu ndi ma ulcers? Number one, there is epigastric discomfort. Epigastric discomfort timanena kuti kupweteka kwa pamimba, around somewhere here, pamimba apo mumapweteka most of the times. Munthu akangomaliza kudya 30 to 1 hour ayamba kumva kupweteka around chapamimba. Komanso sometimes mumapezeka kuti amazuka cham'mawani, kuzuka ndithu amagona komano ululuja umapangisa kuti azuke from at around 1 AM or 2 PM. We also have nausea and vomiting. Sometimes atakumva nselu komanso kusanza. Ma ulcers akafika pa position yokuti is severe, amatha kupangisa kuti akamasanza baja amatha kusanza zosakanikirana ndi magazi, komanso ku toilet akamapita ku toilet zimatha kupangisa kuti toilet ija ituluke yosakanikirana ndi magazi. Or sometimes toilet ija ngati kuoneka ya coffee color, zitha kuonesa kuti apo ma ulcers afika pa severe, like zilonda za mimba zija zikutuluka magazi. So what are the management of ma ulcers? Kodi munthu wa ma ulcers apange bwanji? Number one, stop NSAIDs. Stop the use of ma painkillers without direction. Asana kuuzeni kuchipatala kuti muzimu wa painkillers, musazilembere, musazigulire nokha ma painkillers, musazipase nokha ma painkillers. Ma painkillers ngati ibuprofen, diclofenac, aspirin, Panadol, paracetamol, alipo ambiri ma painkillers, but please ma painkillers yo osazipasa nokha ma painkillers. Number two, treatment of H. pylori. Iyi imachitika kuchipatala kwakakuonani nda amene amapanga recommend kuti they should treat H. pylori. Ngati H. pylori nda amene wayambisa ma ulcers. Proton pump inhibitors ndi mankhwalaso kuti achepese the production of acid. You also have to modify your eating habits, madyedwe anu azinthu muena musinthe. Kodi tikamati eating habits mupange no motani sopano pankhani ya madyedwe. Number one, you need to eat small meals. Ma meals azikhala ang'ono. Osati chimbali top mbali. Kudya pakamozi kumaliza ndithu zimenezo tinakana kale. Papa sidi kupanga nawo za spana Malawi. You also need to eat frequently.
mama wa mudye, masana mudye, mazuloso mudye. That's fine, that's better. But avoid eating immediately before bed. Nthawi yoti mina nthawi yogonera yoti mufuna mukagone ndiye mudye ayi sizimakhala zabwino. Which means mukadya paduse mwina an hour or 2 hours then muzikagona. Zimene zikutanthauza kuti mazulo aja muzidya mofulumira osadya 10 koloko. Because usiku acid amapangidwa produce wambiri mukamagona ngati mukungokhala. Because digestion ija imavuta kuti ichitike. Ndipo mafunika kuti pakhale acid wambiri kuti apange digested athandizire digestion ija kuti ichitike. Eat slowly. You have to eat slowly as we mentioned mu video ya gas imene tinapanga record mbuyomo kuti muzidya pang'ono, eat slowly and you have to chew the food. Muzitafuna zakudyazo osamangodya basi zipite ihayi. Muzitafuna. Ma methods ena ngati flying kukazingira zakudya zimapangisa chakudya chija kuti chikhale cha hard. For example, mwagula nsomba ija ya fresh mukayikazingira somba ija automatically ikhala youma. Ndiye kuuma kuja kumapangisa kuti digestion ija izichitika mochedwa. I would recommend kwa anthu ama ulcers kuti muzidya zakudya za fresh. Munthu ama ulcers should avoid alcohol. Asamwe mowa. Munthu ama ulcers asiye ma spicy food. Sindikunena so kuti muchepese koma musiye kudya ma spicy food. Zinthu za ma spices. Ika loiko, ika chani, laja, zimene zozo asiyide na anthu ena. Inuyo musadye ma spicy foods. Mina ngati mmakonda chicken, you can just fry. Ngati imene amapangira bly is better than yokazingira mafuta. Stress management. You have to manage stress. Ngati muli ndi ma ulcers, please because stress imapanga trigger brain kuti ipange release the acid yosiwa bwino kwa munthu ama ulcers. Kuchipatala amakakupasani treatment ina amaitcha kuti triple therapy ngati akupezani ndi ma ulcers. Triple therapy umakhala mankhwala mitundu 3. Umakhala PPI kapena kuti proton pump inhibitor komanso umakhala ma antibiotic mitundu 2. So akatilembera dose kuti dose iyi mukayimwe kwa masiku 14. Chonde yesesani kuti dose yo mwamaliza kwa masiku 14 mundondomeko yake. Ngati ni mama wa masana mazulo yesesani kuti simukuphonya. Chifukwa chokuti makamaka antibiotic mukamaphonya chonchi is like mukusewelesa ka bacteria kaja ka H pylori. For example, akupasani mankhwala muzimwa mama wa masana mazulo kwa masiku 14 inu mwangomwa kwa masiku 5 nkusiya chifukwa choti mwamba kumva bwino. Kanthu kaja kamakhala kuti sikanafe kali momo mwangukakomola mwangukafowola kalibe mphamvu. Then after some times kamazazukaso ndekazukaso mphamvu zimene kamakhala nazo kamubweresa amoxicillin cha mtundu wanji sikafa sikasiya. Which means inuyo mukazadwalaso ma ulcers aja kazayambiraso zizavuta kuti muchile ku ma ulcers. Imene ndi imene timaitcha kuti antibiotic resistance. Ndeno antibiotic resistance imachitika ma factors ambiri. Komano pa mankhwala amene akupasani dose yonesesani kuti mukuyimwa mundondomeko yake mpaka kumaliza mankhwala aja. Ma painkillers ngati panado munthu utha kumwa kwa masiku 2 but sungamwe amoxicillin kwa masiku 2 basi nkusiya chifukwa chokuti wamba kumva bwino. Hayi. Antibiotic amafunika kumaliza dose yonse. Yes. Komanso ma antibiotic yo osamango wasewelesa kungomwa mpaka kachifuwa chimfine basi mwakatenga amoxicillin. Amoxicillin is the most important. Amoxicillin ndi pangolini musungeni amene yoyo zinazi takumangoma mazi komano amoxicillin musungeni kupewa antibiotic resistance. Ndi akatipasa triple therapy ija timalize yonse kuchoka pamayambiriro mpaka kumapeto. Kungonjezera kuti ngokambapo za ma natural methods oti angakuthandizeniso ndi ma ulcers. Number 1, cabbage ndi wabwino kwa munthu ama ulcers. Chifukwa choti mu cabbage muja muli vitamin ina amamutcha kuti vitamin U. Vitamin U amathana ndi H pylori uja ka bacteria timakamba kaja. Natural way ina njokuti you have to limit the consumption of sugary food and salty food. Zanjere kwambiri komanso
za sugar kwambiri zichepeseni chifukwa kuti zimene zizi zimapangisa kuti acid apangidwe produce kwambiri. Ena amagwiritsa ntchito banana powder kutenga nthochi zija kaya zaziwisi kuziyanika kuziumisa then kuzipanga grind kupanga ka powder ndiye kuti powder wake uja kamuzipanga phala ndiye kuti every morning muzimwa each and every day for at least some days. Kumamwa mazi asamakhale apongozi, mazi aja kumamwa ndithu at least 2 liters per day. Ndikudziwa kuti palanzano ena kuti amadwala masazi, ndino chabwino chimene mungapangire chokuti Mungu wapanga share video imene mwatumizire nawonso azayionere nawo kutheka iwathandizaso zikomo kwambiri. Ifetu pano pa City Mamanani timagawana zinthu zathu, inenso ndakugawirani inenso agawire nanzanu, osayiwala kupanga follow zikomo kwambiri.